Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аусҭгалаҩцәа иназыцҵоу ахәԥсазы азакәан иаҿагылоит, урҭ акциа мҩаԥыргеит апарламент аҿаԥхьа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы реиҭашьақәыргылара нап аркуп аҭоурыхтә нхақәа иреиуоу ақалақьтә сааҭқәа. Иҟаҵатәузеи аҿкы чымазара аҽацәыхьчаразы? Аԥснытәи аҳақьымцәа рабжьгарақәа. Аԥсны Ахада ӷәӷәала дақәыӡбеит аҳәынҭқарра ахылаԥшразы иҟоу аҭоурых-культуратә ҭынха абаҟақәа изакәанымкәа рызныҟәашьа. Абри атәы Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны акультуреи акультуратә ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиеи иареи реиԥылараҿы. Хадаратәла урҭ алацәажәеит Гәдоуҭа Пушкин ихьӡ зху амҩаҿы игылаз аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуаз ахыбра ахьықәыргаз. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иҟалаз ахҭыс инамадан изыхәҭоу анапынҵақәа шриҭаз Аԥсны апрокуратура ахада аусзуҩцәа. Иара убас аҳәынҭқарра ахада адҵа ҟаиҵеит хара имгакәа аҭоурых-культура ҭынха абаҟақәа рыхьчара арӷәӷәаразы ақалақьқәеи араионқәа рхадацәа злахәу аилацәажәара амҩаԥгара рҽазыҟарҵарц. Аԥсны акультуреи акультура ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиеи уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиеи иахьа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Эльвира Арсалиа ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟалҵеит аҭоурых-культура ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа реиқәырхараҟны ацхыраара рырҭарц. Абри атема иацҵо иазгәаҳҭарц ҳҭахуп Гәдоуҭа ахадара аԥшьгарала нап шарку ақалақьтә сааҭқәа реиҭашьақәыргылара. Араион ахада Руслан Ладариа иажәақәа рыла, аусурақәа рышьҭахь акыр шықәса раԥхьа ишыҟаз еиԥш, ес 15 минуҭ асааҭ акурантқәа рыбжьы галоит. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Амра Мҷыԥҳа. Гәдоуҭа Афырхацәа рымҩаду аҿы игылоу аҩны аҭоурыхтә баҟақәа рахь иаҵанакуеит. 1110 шықәсазтәи аҭоурыхтә баҟа хыбрада игылоуп. Уи арендала изгаз аиҭашьақәыргылара напы аиркуам. Уа иахагылоу асааҭ зҭагылоу аконструкциа ихынааны аилаҳара иалагеит. Аспециалистцәа адыԥхьаланы араион ахадара ихацнаркит асааҭ аиҭашьақәыргылара. Абри ижәбо иахагылоу асааҭгьы ҭоурых ду змоуп, абри асааҭгьы, сгәы иаанагоит, хара имгакәа ақалақь иаланхоз зегьы абжьы раҳаратә еиԥш аус аҳауеит. Гәдоуҭа араион аҿы зынӡа иҟоуп 350 акультуратә баҟа. Урҭ зегьы асиа иҭагалоуп. Ақыҭақәа реиҳабацәа ирыҵоуп лымкаала ирхылаԥшларц. Гәдоуҭа ақалақь Афырхацәа рымҩаду аҿы хыԥхьаӡарала ирацәоуп аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа. Абра акәын иахьгылаз мышқәак раԥхьа ирыбгаз аҩнгьы. Издыруа, еилызкаауа аспециалистцәа адгыланы, абри ақалақь агәҭаны иҟоу абарҭ ахыбрақәа рызегьы рҭагылазаашьа еилкааны иахьа рхыбқәа ԥсахтәума, нас уахнадыԥшыло аҭӡамцқәа рыԥшра шыҟоу жәбоит, абарҭ рыԥсахра азыҳәан аусқәа ҳрылагеит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоу аҭоурыхтә ргыламҭақәа реиқәырхаразы араион ахадара ргәы иҭоуп урҭ рхыбра. Архитекторцәеи ареставраторцәеи адгаланы рхаҿра, рҭыӡқәа, рҭоурыхтә сахьа рзыргьежьра. Убри аан иҳәатәуп урҭ ахыбрақәа зегьы арендала ишгоу, аха изгаз аиҭашьақәыргылара нап адыркӡом. Убри азы арендатәи еиқәшаҳаҭра аԥҟара иҭахәаԥшуеит араион ахадара, мамзаргьы уи аиқәшаҳаҭра мчыдоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Гәдоуҭа араион ахадара еиҿнакааз аус ақалақь ахаҿра аиқәырхара иазҳәоуп. Дук хара имгакәа еиҭашьақәыргылахо асааҭ хада Гәдоуҭа ауааԥсыра иднарбалоит ииашоу аамҭа. Амра Мҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Архитектуратә баҟақәа ртема иацҵахоит иааиуа ахашаҽны Аԥсуа телехәаԥшрала ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха» аҟны. Аԥсны абизнес маҷ ахаҭарнакцәа иахьа апарламент аҿаԥхьа еизеит иназыцҵоу ашәахтә ахәԥсазы азакәан ишаҿагылоу атәы рҳәарц. Аусҭгалаҩцәа рхаҭарнакцәа дырԥылеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Урҭ реицәажәара ашьҭахь иӡбан иназыцҵоу ашәахтә ахәԥсазы азакәан алацәажәаразы аусутә гәыԥ аԥҵазарц. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ашәахьа аҽны Аҟәатәи ахәаахәҭратә комплекс Сухумприбори автомашьынақәа рыхәҭақәа зҭиуеи егьырҭ аусҭкылаҩцәа рхаҭарнакцәеи Жәлар Реизара ахыбра раԥхьа еизеит ргәы иҵхоз азҵаара аҭак азы. Уи, ҳазну ашықәс ианар инаркны, аҳәаа иахганы Аԥсныҟа иаарго аалыҵқәа рыхәҭак азы ашәахтә 10 процентк рҟынӡа иахьышьҭырхыз ауп. Иҳәатәуп уи агәыԥ ишаҵанамкуа афатәи-ажәтәи, аха аусҭкылаҩцәақәак ирҳәон зны-зынла урҭгьы иназыцҵо ахәԥса рхы ҳшәаауеит ҳәа. Аусҭкылаҩцәа рхаҭарнакцәа идикылеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Сааҭк еиҳан ицоз аицәажәара анаҩс аделегациа иалаз аусҭкылаҩ Роберт Сулумбериӡе еиҭеиҳәеит азҵаара аӡбашьазы иззеиқәшаҳаҭхаз. Отложили на 10 дней. Послушаем их, что они скажут, иааҳҵап. изырҳәо еиԥш. Они если добавили бы 2%, нам устраивало. Но они хотят ещё 10 добавить. Помимо 10, 3% мы платили, сейчас выходит у нас 13%. Аиԥылара анаҩс апарламент аиҳабы Валери Бганба драцәажәеит аусҭкылаҩцәа. Уи анаҩс избан аусҭкылаҩцәа рхаҭарнакцәа злоу агәыԥ аԥҵазарц, иӡбатәу азҵаара адепутатцәеи дареи ахәшьара рырҭарц азы. Мы договорились, я надеюсь, что завтра с утра ихняя группа придёт, сядут наши представители нашего комитета и будем работать. 2 дня мы будем работать, если успеем в течение этих 2 дней мы прийти к какому-то общему согласию. Естественно, мы будем спрашивать экономический блок правительства. Они разрабатывали этот закон, естественно, они лучше в нём понимают. Мы их будем спрашивать, их мнение, их позовём, когда мы с этой группой будем работать, и я уверен, что придём к чему-то. Даур Инаԥшьба, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иназыҵҵоу ашәахтә ахәԥсазы азакәан акәшамыкәша иҟоу агәаанагарақәа ртәы иалацәажәеит уаха адырраҭара иаарту азҵаараҿы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлааи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Серикови. Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Ҳаразиа диижьҭеи иҵит 100 шықәса. Алеитенант еиҳабы Ҳаразиа 307-тәи артиллериатә полк адивизион командаҟаҵаҩыс дыҟан. Уи дҭахеит Харьков ахақәиҭтәраан 1942 шықәса рзы. Иара иааирԥшыз агәымшәареи ахаҵареи аҭоурых иазынхеит. Владимир Камсагә-иԥа Ҳаразиа диит ианвар 18, 1916 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Ашкол даналга ашьҭахь дҭалеит Қарҭтәи артиллериатә ҵараиурҭа. Далахәын 1919-1940 шықәсқәа рзы иҟаз асовет-финляндиатә еибашьра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны афронт аҿы деибашьуан. 307-тәи артиллериатә полк адивизион командаҟаҵаҩс дыҟан. Алеитенант еиҳабы Ҳаразиа далкаахеит маи 16, 1942 шықәса рзы Харьков. Уи аҽны напхгара азиуан Армара аганахьала ирыжәлаз анемец фашистцәа рнырҵәаразы аоперациа. Ақыҭақәа Весиолаиеи Терноваиеи рыбжьара асовет солдатцәа 42 шықәса маи мзазы Харьков аҭарцәразы аҽазышәарақәа ҟарҵон. Артиллериатә дивизион адҵа роуит ақәыларазы аҽазыҟаҵара ахьынӡацоз аӷа иаамышьҭразы аамҭа агара алдыршарц. Анемец фашистцәа уахь инарышьҭит 100-ла атехника. Аҵыхәтәанынӡа ахьаҵра ҟаломызт, еибашьуан иԥсаанӡа. Атанктә колонна иаауаз нкылатәын 4 сааҭк иреиҵамкәан, уи анагӡара рылшеит артиллеристцәа. Уи аиҿахысраҿы асовет солдатцәа аӷацәа иртәыз 30 атанк иреиҳаны идыртҟәацит. Хаҭала Ҳаразиа аатанк иблит, иара уаҟагьы иқәшәаз ахы дҭанархеит. Ҳаразиа аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәаразы данԥсы ашьҭахь ихҵан Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы, иара убас ианашьан Ленин иордени Аеҵәа ҟаԥшь аордени. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Бранислав Банковски ибзианы дигәалашәоит Владимир Ҳаразиа. Уи аҭагылазаашьа иман аибашьра адәаҿы иқәшәара. Даҽа баталионк аҿы дшыҟазгьы Венатәи аканал ахыҵраан рырхәҭақәа еидырҵеит. Уи ахҭысқәа ахаангьы ихамышҭуа инхоит аветеран изы. Мы в Вене должны были форсировать этот Венский канал. Ну, это что такое? Это примерно метров 300 шириной, судоходный, и справа берега обшиты гранитом, метра на 2. Вот теперь, значит, надо было его форсировать. Я случайно оказался в штабе полка. И оказывается, с моего батальона, третий батальон Калоева, просят: «Дай нам «Катюшу» одну, минометы, чтобы впереди, значит, что здесь красным». Харазия говорит: «Это же Вена, её разрушать нельзя». Вот. Калоев говорит: «А как же, говорит, а люди?» «А ты его сделай вот так, чтобы люди были живые и канал взят. А Вену нельзя разрушать». Владимир Ҳаразиа анышә дамадоуп Харьковтәи аобласт ақалақь Барвенково. Афырхаҵа ибаҟа шьақәыргылоуп иара иԥсадгьыл аҿы, Аԥсны. Акомандаҟаҵаҩ гәымшәа изкны иаԥырҵахьеит ашәақәеи ажәеинраалақәеи маҷымкәа, уи инысымҩа ашколтә программаҿы иахысуеит аҵаҩцәа. Иахьа Владимир Ҳаразиа диижьҭеи 100 шықәса ҵит, уи ифырхаҵара абиԥарақәа еимырдалоит, ихы зқәиҵаз иԥсадгьыли иуаажәлари ргәаҵаҿы дынхоит. Сима Аргәын, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Владимир Ҳаразиа ифырхаҵара иазкны 1977 шықәса рзы иҭыхыз асахьаркыратә фильм «Аԥсуа арԥыс» изку аповест. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟоу адырраҭарақәа рыла Урыстәыла регионқәак рҿы ицәырҵит аҳәачымазара ҳәа изышьҭоу агрипп. Ауаҩы иԥсҭазааразы ишәарҭоу ари ачымазара аҿкы еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Ҳтәыла аҳәаа иазааигәоу Краснодартәи атәылаҿацәаҿы ишьақәыргылоуп ачымазара аҿкы зхьыз ауаа. Иҟаҵатәузеи Аԥсны уи ачымазара аҽацәыхьчаразы? Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәа-чымазара даҽакала Ашадин Енадин ҳәа иашьҭоуп. Раԥхьаӡа акәны уи ачымазара аӡбахә ҳаҳахьан 2010 шықәса рзы. Усҟан Урыстәыла иара аларҵәара аман. Ҳтәылаҿы ҳҳәа-чымазара официалла ишьақәыргыламызт, уи захьыз ҳәа аӡәгьы далгамызт. Иахьа еиуеиԥшым аинформациатә хархәагақәа иҟарҵо адырраҭарала, Урыстәыла иалкаауп аҳәа-чымазара, уи есааира амҽхакгьы аҽарҭбаауеит, уимоу, Краснодартәи атәыла ҿыцраҿгьы ишьақәыргылоуп. Аԥсуа ҳақьымцәа иазгәарҭоит ишыҟоу ашәарҭара ари ачымазара ҳара ҳахь аиасразы. Урыстәыла уажәы иҟоуп аҳәа агрипп. Ҳаргьы ҳахьгьы иаауеит. Убри азыҳәан ҳара ҳҽазыҟаҵан ҳаҟазароуп. Ауаҩы зшоурахалаз, иеимҳәо ауаҩы, иеимысуаз, зԥынҵаҟьауа ауаҩы аҳақьымцәа рахь днеироуп, насгьы аусурахь анеира аҭахӡам, даҽаӡәы ауаҩы имихырц азыҳәан. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ачымазаҩ имазар ауеит ашоура ҳаракы уҳәа ауаҩы ахьҭа анилало аан еиԥш дҭанаргылоит. Убри аҟнытә аҳақьымцәа иҳабжьаргоит ачымазаҩ иҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы ахәышәтәырҭахь адҵаалара. Ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы иазгәарҭоуп агрипп чымазара зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Уахыки-ҽнаки иалагӡаны 50-ҩык ахәыҷқәа ахәышәтәырҭахь инаган. Аҳақьым Марина Гегиа лажәақәа рыла, аҳәа чымазара макьана иалкаам, иҟоу ахәыҷқәа агрипп чымазара злаҽу роуп. Аха убри аан аҳақьым лажәақәа рыла ҳтәыла аҩныҵҟа иҟам аҭагылазаашьа аҳәа чымазара зыхьуа аилкааразы. Уи азы ачымазаҩцәа ранализқәа шьҭтәуп Урыстәылаҟа. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Игор Џьапуа иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы зыӡбахә ҳамоу ачымазара цәырҵыргьы иахәҭоу ахәшәқәа рыла ишеиқәшәо. Агәабзиарахьчара аминистерство аҟынтәигьы ахәшә урҭгьы ираҳәоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа шыҟоу, урҭгьы ахәшәқәа рыла ҳаиқәдыршәеит, иахьатәи аамҭазы ҳазыхиоуп уҩыза ачымазара ахәышәтәра. Аҳәынҭқарратә санитартә-епидемиологиатә маҵзура аиҳабы Владимир Берулаа иажәақәа рыла, макьана аҳәа чымазаразы ҳтәылаҿы ашәарҭара ҳәа акгьы ыҟам. Есышықәса ишаԥу еиԥш, аӡын аамҭазы ахьҭа злалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлоит, агрипп рмыхьразы рхы иацклаԥшлароуп, иааиԥмырҟьаӡакәа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳинформациатә дырраҭара хыркәшамҭаз аспорт жәабжьқәа, урҭ дырзааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыласҩцәа хәыҷқәа даҽа турнирк аиааира рылшоит. Владимир Абодин иазыҟаиҵо 2006-и 7-и шықәсқәа рзы ииз ақәыԥшцәа актәи аҭыԥ ааныркылеит ааигәа Дагомыс имҩаԥысуаз аицлабраҟны. «Динамо» ажәылаҩ қәыԥш Ҭемыр Кәыҵниа далкаан зегьы иреиҳаны ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа. 47 шықәса ихыҵит анҵәышәымпыл азы Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Ҭемыр Бганба. 2012 шықәса раахыс иара Аԥсны анҵәышәымпыл федерациа напхгара азиуеит. Уи арҿиараҟны илагала рацәоуп. Аекономикатә наукақәа ркандидат, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҵәахырҭатә банк дахантәаҩуп. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь азы шәнапы злашәкуа аусқәа шәықәманшәалахааит, уи иацҵааит амш аԥхарра. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, иҳаҩсыз амчыбжь аасҭа амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, уаҵәы анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәоу аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны Аԥсны иахьаҵанакуа ақәаршҩы леиуеит, адыд-мацәыс ҟаларгьы алшоит, аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа инаӡоит, жәакала 11 метр градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ашьхарахь асы леиуеит, аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, аԥша изадуп, секундк ала аласра 5-8 метр, 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 5 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла градус, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи Аԥснытәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 4 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 10 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 4 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леилоит. Афон Ҿыц уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 10 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Амш зеиԥшрахо еилышәкаазар, уи инақәыршәаны иԥханы шәҽеилашәҳәа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аџьлақәа рҿы ашьарсҭа хәыҷқәа жәбозар, уи амш бзиа иазҳәоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит, уаҵәынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.